Bangkim in hinkho nom a len lai jong, dam kum jong kim, somai mel jong vui ta. Theisen neo lai gel in, jai tha hat lai ngaina le, phat sesa ho gel nan hinkho ka mang ji. Pakai na lunglhaina ka hinkho man, damsung sao jo a che a mol lep ta. Ka damsung phat chomcha ka nei sun hi, hin nikho sim dan nei hilou. Heisa bang ka pal lai ni, ningju bang ka lhum lai chun, jai tha ha sakei Ni Hoinu Doungel Mollim ni chunga adalhah aloipa Gang C. Doungel achate, mote le tute ho lhamonna ding le mabana Pathen vangboh achan theina diuva, Pu Haopu Simsi le insung mite ho maicham sempi nau kin kon tuna. Chulai a hung kitah chu ahi. Tunia thupi pen hi. Amun ahile Pu C. Doungel in Sanjenthong Imphal. Nikho lhalam September tarik 26, kum 2019, Vanghom Thursday. Aphat nilhah lam nidan ni. Phat homtu ahile Pu Thangkholun Gangte, kin thempu Pastor Sethinmang Vaiphei, Pastor KBC Central Church, New Lamlen, Imphal. Tun i phat ho aban ban in bol tau hite, amasapen tah dingin number 1 a, serial number 1 chu phat phat chu Pathen vahchoina la hi, Pi Hoinu Doungel Lhasim ahin sa dinga, Pi Kimsingso aban phat chu la. Itobang phat pha eipeh Pathen chu thangvah in um hen lang. Vahchoina la hi. In jou ding jongle chila kani na semna jeh ho hi. Kou jong hin sei mai khat nan hin. Ka hinkho hi iti ding hitam Pakai tina hin sa kate. Ka hinkho hi iti ding hitam Pakai, na koma neipui ding hitam. Thi kichat louna neipeh jeh in o Pakai. Hallelujah, na min ka thangvah e. Nangma na thi geiyin tahsan in, chule keiman hinna lallukhuh ka peh ding ahi. Na khang nei chan in ngai hen lhagao thu sei hi. Ajou a chu thi nina na suhnat jou lou ding. Pakai nei hepina akidang ngei je. Na mi thengte thumna le taona o. Na kom a hung lhung in, nei na sanpeh jeh in, na vahchoi lan na min ka thangvah e. Nangma na thi geiyin tahsan in, chule keiman hinna lallukhuh ka peh ding ahi. Na khang nei chan in ngai hen lhagao thu sei hi. Ajou a chu thi nina na suhnat jou lou ding. Pakai itile nei umpui ding hitam. chan in. Chule keiman hinna lallukhuh kapeh ding ahi. Na khang nei chan in ngai hen lhagao thu sei hi. Ajou a chu thi ni na na suhnat jou lou ding. Loupina jouse. Kipa in, Nulun Pi Kikim Singsun a kona Pathen thangvahna la, um talou, Pi Hoinu, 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 ngainom, kipa um te jing, tun, hiche jong a dingin, Aban jotna taona hi, Lunglen Boys sim man ki. Tao nei ting. Ei ngailu, ei khoto jing uva. Ka hin theinau le ka dam theinau, phatthei chamkim ka munau, hatchungnung pen tah mai ka Pathen, tunia na angsunga na chaten program hung mang thei dia nei koi jeh a na min ka thangvah in ahi. Tunin phat masa chun ka ninu in eina dalha uvin, ka lungkim un, ka lunghem uvin. Ahinla nangma program hi ti ka hetthem jal uvin. Tengle in adehset in neite, ka gamte ahin, ka ute ho abonchauva hetthemna napeh jal in, tuni hitobang phat ka man thei uve ti ka het jal uvin ka thangvah kit in ahi. Hepa Pathen, keiho khat le khat kilungmon tona hi ding le vang chu, nangma pang lou hi le vang chu, imacha pha chu umlou ding ahi. Ka program gon hi nangman nei hetpi uva, nei suhbulhit peh diuvin kahung taovin ahi. In neite a dinga jong lungmon konna le, tengle phatthei konna hung hi theina dingin nangin tuni program hi nei hung manchah peh un tin ka tao kit in ahi. Phat hin mang ding jouse ahin, ahung program a hung lha ho jouse ka bonchauva, nanga phatthei ka chan khom theina diuvin, sunglam le polam a eisuboi thei ho jouse nangin nei vendoh peh uvin lang. Hiti chun kitup tah le kipah tah a thanom tah a program jou thei dingin nangman nei lhakhompi tauvin tia na panpina ngaicha a hichan nei pui tah jeh uva kipa thusei puma, hatchungnung in Nazareth Jesu Christa mina kahung tao ahi. Amen. Atu si thangvahna taona in nei boi ba pu boi, mo kipa thu seina bana in nei te, chi pai thu in. Limna le maicham semna hi Pu Dolen Singsit ni upa, in aman phat chu hin lah ni le pa ni te. Amen. Hallelujah. Ka kipah e, masapen pen in tuni nikho Pathen in phat loupi tah eipeh dan un, Pa Pathen ka thangvah in. Tunia hung kikhom dia kim thempu, Pu Reverend Pastor pa, chuteng le insunga ka ngailut tah ka gang, chule Pu Paotimansap aloinu, Pu Christopher aloinu, chuteng le ka tute ho chengse, mabana hung kikhom, ken na kanga ja um tah tah, Pu Lamkai Pastor Haosa upa, chuteng le Churachandpur a konin ka pa ahi. Pathen jal in tunin ka naote hon kitan gun ba tin sung kani ei dalhah nung uva, insunga tute adia ka gang jong thamun a loupi tah Pathen apeh thei dinga, tuna maicham kin kigona a mipi ahung kikhom jouse ka kipana nang uva hin ka khut kan dong ahi. Chule mi jouse ahung ho jouse chunga kipa thu sei le na thu sei uva Pathen malsomna chang tauvin. Tunia kin alolhing thei dingin keima maicham Pathen bu hen lang lolhing nei pe tauvin. Hallelujah. Jangta, ka gang Pu Sidonglel chate, moute, pu le chate, Pastor Pu Seitinmang Vaiphei, Kimthimpu chule tunia kani Hoinu le insung mite, ngailutna jal a, nikal sunga, pi le pu, nu le pa, pu le pate. Amasapen in, damna eipeh uva, Pa Pathen in, chuteng le, kho le tham kho le jong le, nei ngailutna jal un, pu le kin, nin ha kiu, kum se sunga, ka insung mite chan ve, kani le ka gang, le insung mite, ka kingailut nau le, ka kiveget nau, chungthu hi chungchang kan sei nom in ahi. Pathen thilbol dungjui in ka ngailut u. Chule, ka u, chule, ka u dinga, ka pau, Pu Reverend Kumjapau Singson in, date 31, lha 12, 2029 ni, eina dalhah u ahi. Athi thu hi ken kahe pon, ka u Seiboi Singson in ana he, ale, avu jai chi le hi ati. January lha, 1980 kum hin chun, kana che lhon in ahi. Ka che lhon le, kani Hoinu le ka gang Sidonglel chuteng le, kani Lhingboi le ka gang Pu Seichansang le, ana um ahi. Mrs. Lalboi hi anungah lai ahi. Achena kona hi ka kihet u ahi, ken jong ka ngam mama uve. Ka kineppi mama in chuteng le, ama ho ahi. Ka gang jong Finance Secretary dingin Manipur a posting ahung hitan, chomkhat jouvin election ahin pe in, kei jong ka kimanpi langa, ka mathei chan in kana pangin, Pathen in tampi jal in hung kaidoh in, Finance Minister ahin pe ahi. Kei jong Pathen thangvahna le kipana jal in, ka kimanpi ka in mun a, tarik 17, lha 8, 2091 ni, Gochal tunga ka that in, maicham kan sempi ahi. Midang apang thei tampi um jongle, ei ngailu cheh un. Ka nao Thumang jong, ama koma, PA in apansah in. Ani vei chan nan jong, apansah kit in ahi. Hichu ka gang ka vel a kai kit in jong, ama, PA in Thumang apansah kit in ahi. Kani Hoinu hi, mi lungchim tah le, mi lunglen tah le, mi hoithem tah ahi. Tulai khankho hethem tah ahi. Hijeh chun natute toh nakimel hethem diu, chule nakingailut diu ahi ati. Ka nao aneo pen, houpi ahi. Insunga, bechaina pansan ahi. Kani le ka gang chule chate hin vangsetna tampi ato ahi, Pathen na kingaijal un, Pathen in ahuhdoh ahi. Kibang a kisukha penna, hijeh chun le, ka u hi, kani na sumil ko. Keni tia ka kou le, sei le, tia, eikou jing jing e. Kani le ka insung mite hin, ei eingailu uvin, eingailu mama uvin, keiho jong kangailu uvin ahi. Tuchung, tutu ni dinga hung join in, kagaven ahile, amel kamu a pat in, kasulu kapu. Kapu na mama ngai in, damdoh ding kigel thei tah ahi. Insung boi jeng, songpi thei uvin, hijeh chun, athi nilhah in, jan khat in kachate, kamu in, kamu in, kani le kagam in, eingailu un. Tun achate mote hon jong, eingailu in. Achung cheh chung uva, kakipana thu kaphong ahi. Kangailut jal un, kani in, ana sei ma bangin, eingailutna aman louna dingin, chate khat, Pu Paotinmang in kalosah un, Paotinmang Manggolin simsip kasah un ahi. Apute, Jakel Khaini te jong, tumasangin, insung gamhuna ding le, vang achanna diuvin kin ana neipi tauvin ahi. Hijongle tunia hi, keiho Mizoram jong, kagam, amitlhi kachehpi uva, chuteng le, chate, mote, chuteng le, tuchate, tuchate ho jong. Lungmonna le thamonna anei uva, tupana, kani mi leida jong le, insunga lungmonna anei na diuva, tuna hi keihon jong maicham chan sem ahi. Hijeh chun, mihem hina hin, tamtah, bol kit ding jongle, kingai lou intin, tuma bana jong, kagam le kachate, chate, mote, tute, tute jong, kingailutnau hi mang lou dingin, Pathen phatthei eiboh tauhen. Mihem hina sei kei um le, Pathen in kingai lou intin, tuni hin, kani leida, insunga lungmonna um theina dingin, tunia keihon jong kani mela insunga um dingin, bel khat kahin pu uvin, chuteng le, Seinom tamtah kanei u. Keiho hi chapo hi lamdang kahung hi jin. Kaseinom tamtah seilouvin. Tunia kin kinei lou chunga chomcha houlimna kanei jin tin. Chuteng le, indil dingin sabal khat ka kimu uvin. Hichu hin tin, keima hung na chan chu ta. Houlimna, tuni a kin kibol lou lou jeh le, houlimna chomcha Pu Seilen a kona, i ngailhah u toh kilhon in abanchan kit u tin, ngana chu serial number 5 chu hung pha tauve. Chua houlimna phat hi Pu C. Doungel chuteng le number 2, 3 akikoi in aban ban a hita chu insung mi ho, Pu P. Doungel ahin, Pu Christopher ahin, amaho jong hita hi aban ban a phat in lahpeh diu ahin, eiho te hi kihou dan, kija dan akithem pon, mi jat dang ten Milong ho, Meitei ho hile, amaho hi ipa jouse a ikhat pi un, eiho vang chu kisem, kija dan akithem pon, imin a kikou jap jap jing te ihi in, hijongle, tunia jong, hitabang phat na, i program ho ihung cheu toh kilhon in, number 5 na houlimna hi Pu C. Doungel tun ama phat pe tau hite. Council te lam jong nahi jeh thu sei be le, ama upa le dam kati le sei bou. Ti ham. Thilbol hi nei ngailut mong mong diu va. Nung ahi, en le. Eiho pastor pa jong, Moite pa jong, Evan le Ningpi jong thei kha le. En le, Houbung mi, KBC Houbung mi, dang dang jong. Hung soh kei. Aga sei depend jong chu. Sei thei. Kilhamonna chu chu ahi jeng in. Tampi sei ding ahi poi jeng in ti ahile. Nangho hi adamlou lai a jong, hung vil jing ding ho, hospital a jong, pana pang ding ho. Jeng le. Athina a jong, itobang a chu. Akivuina chan gei a, khoh tah a hung soh kei ho chu. Asei le, jong, hepoi, kahepoi. Itobang a na hi, chuti hi, ti jong, kabon a nahet soh ahi. Thi dan kisei tu le. Churachandpur a kona, le Kim, le Kim a, down le lang ko ai, oh, na ka chu. Boipi soh kei. Chuti chu. Nei boipi nau hi. Tele nei boipi nau hi. Eimite hi, sapte hi, hen lang hile. Athina seh seh a chu, ti dia, phatah a funeral service na chu, sut na tai kibol uva, alhana che uva, abana chu um talou. Amaho chu chikal vala chu kive thei lou. Margaret Thatcher jong chu athi chun, abang in asei ahile, five star hotel a koi uva chu akona chu ajen ding aumlou jeh a chu, hita chu thi e, eiho vang chu thi e. Aphat ding e a tabang a chu naote ho hi le. Abang a chu, boipi, boipi. Itiam, tia, tabang a chu. Adeh deh in, naote ho jong ahi, na ho jong ahi. Ken le, insung mi jeng jong le, naote le, kachate ho jong ahi. Ti chu, boipi soh kei. Achikal val chu, aga sei ding aumpoi. Meitei ho jong hi. Khat lou jong ahi, ahi va la. Athi ama ho ma ahile. Ang ba chat se, ati va. Athi ni chu le ima behseh poi. Khohsah ama ho chu. Abon a ga che va. Ateng le. Sora ati ding, Sora ati ding, che ki, kapa Sora na na hung lou, kanu Sora na na hung lou, ti lou, Sora na na. Ahivang na chu, ahi mo kilau va, che u. Eiho chu ahile, athi masang in hospital a nei ki, Ipa ni umpi uvin, chujouvin. Bang bang chu sun thum kum in tum. Chujouvin jong, athi jouvin jong. Achu ko jong to va pi louvin. Chujou jong chu amun a che kit louvin. Ateng le che jou jong. Aban, Kusa le, Kusa le, Pathen le, hung lhamon ding lou, khatvei jong, houbung mi, compound a te ho lamkai a, te ho lamkai a, a he lou vang a. Chapa Thangthinlen hi, tamtah kamanchah jing e, ka het mama thu. Chuti cheh chu ahi. Ti ahi jeh chun, asei ding jong kahe. Kei lungnat bang bang in na lungnat cheh uve. Kei insung in ka puhnat bang bang in na ipuhnat pi cheh uve ti hi kahe thei u ahi. Hijeh chun Pathen ka thangvah e. Tabang a eilungset, eilhamon hi tamtah um. Pathen le ka chate le ka mote, api anu thi, ya, tha be ni mu sen, ya, chapang bang hin eidonbut bang le, ka ning kia ni. Ai, ai, ti ho. Ti ho ima chu, ka ga ke ka hi. A thi jong chu, ama jong chu. A ki operation a jong chu, ka dam tai ti. Damna khat a chu dam ahi ta. Iham kati ahile. Chuti behseh chu ahi ti. Tu hin sot te phat in. Abang kum kum le. Khat ei toh hung in tin ti lou thei te ti ho ka ga tahsan ti. Beisei ti ma ti thei lou ahi. Ahi chu le. Tabang a chu. Tin le, anat tah jong chu. Adamlou na hoi ho chu. Chaten kei chu nei tu tu a. Ma ma tam lo a bu, na mi pe de jong chu ti chu. Akichu tu. Pi kasa, kakipah, kasa lou diu hijongle, Pathen in vang naboh diu. Tengle, mi chavai te tah hi gel tho ahi nai vang. Custom iti uva, lou man ikivet, lou man ikivet, lou man behseh in ahi vang a, iti tabang hi custom ahi. Asei ding kapu jong chu, ajinu athin, tute lou man vet le, kilou akivet kei pha. Ding kia lou mai. Ipi chu itale. Chu chu, koi mo han na ding han na se. Ipi chu. Ang pi ang se ko mo te. Ang mo ma ta mo ma. Ave, ave la, ko mo. Ave, ave la. Thina ding hi, thil hung bol hi, kakipah, Pathen in ahung, Pathen boh ta ti hi, hichu kasei lou ahi. Kakipah e, Pathen in kathangvah e. Amasapen in kipa thu kasei in Pastor Pu jong tin le, tuni a, ka jong thopi u. Churachandpur a pat a hung. Tute ho hi, chuteng le. Kei mun le kei pa, Chingkon pan a pat, Thandang ho hung jouse. Kipa thu kaphong in. In 2 Corinthians 16 verse 14, "All that you do, let it be done with love." Tunia hi lona thil kibol, lona thil kibol. Mama ding, mama se ba la panin, yung khom, yung khom, yung khom. Dang dang also bang na jong le. Ute special long na pa ni che ho se. Pa tu ka se. Ai ke man bi na man che, pa tu bi na man che jong le. Anu pa ni ne me han. Sa te te. Ke le ha pu che a jong le. Pa tu che. Ne cha cha i man se chu asu. Pu. Pa pa pa. Ke le. Pa le pa ta ka min le lo so. So, ya, ka tu so na ban ban a kisetna um na ho. Ka lo ti. Ka nu a ban a jong ko ban a um jan na um vetsahna, mai ko ka nu um vetsahna. Ka nu ko thai ma ma jeng in. Ko sa mi ka mo le tang na mu ja ni ne jong ka ni. Kasei chu chang chi nen man ma ve ka kipa ka phong e, Pathen thangvah uve, kipa. Ahile, tuni hi akichaina jong jong hung bang thim in chi jeh a chu, henu jeh a kisutuh khom ihi jeh uva chu, henu chungchang chu, acha kisei le kati in. Henu hung kisuh kha nilhah thu hi akisei kha mang mang, sei jong anom. Hijongle tuni lhah a kagel a hile, sei dinga nom kasah jeh chun kahin sei nom. Jou chun Kikim in la ahin sa tai. Kikim lasah chu ani la sem ahi ti hesoh kei uvin, hijongle a ipi jeh tah a ahin sem ham ti pa chu seina dinga chu tua akisuhkhah nilhah pa hi kaga seidoh nom in. Henu kisuhkhah nilhah chu, Meme apen tah in kum khat le lha thum tobang hi ahi. Ache thei lou tah ahi ngai in. Meme pa ahin, kei kahin, Meme asei nalai in, kanu ahin, keiho cheng ka um ahin. In noi langa chu Romi in eina kithopi jeh chu Romi a in noi langa akihin. Ahile, nilhah a chu, kichol taute. Chuphat lai chun hepa chu amaho ministry ima ma boi jeh chun keima um in. Ahile, pung 9 lah vel hin lum taute kakiti in. Keiho jong, keiho room lama kalut uvin. Ahile, henu jong ama room lama alut in. Ahivanga chu, a room a alut toh banga chu ama hin tua akisuhkhahna pa, akisuhkhahna pa gift ahi ti tobanga hung pa chu, ama lunggel a chu Kol mithai ihi jeh un tua, Kol hotel a imu, ilhum ho, ipi ipi ho, kihal khu, mihon khatvei vei eipeh jeh u ahi jeh chun, ama lunggel a chu, chuchu ahi tia chu, agel jeh a chu, lut masanga chu summer ma ahile, kihong hen lang, ti khat almirah, jali almirah a koi jeh, ti noi chan kikoi le ti chu, agel jeh a chu, Insung tua ama bedroom hilou a koma pen khu, akikam phanam tia hi aga vet lele ji kot kha chu chi room a chu alut a, ahon toh koma chu kot kha kikam phanam, kam phalou ham tia avetna a chu, chi a chu ahon a hile, Chu chu hung suh ahitan, ahile, aging chu aging mama jeng, aging talou. Ina jong chu angong leu in. Ipi ahi jong apet pet chun. Kahe deh pouvin keihon jong. Ken, me jalkhun a te kaga lupi den den ahi. Apa hi hung lut lou lai ahi jalkhun sunga hi. Ahile chomkhat chu tichun ahung thip. Gin tah a hung pu jou chun ahung thip jing in, athip lai tah chun chomkhat jou chun. Henu chu ache, akisuhkhana a pat chun keiho room toh a hepa suhna pa khu. Chea kana um jiu ahi. Ahung phei in. Chuchu tu lang lama hi kagel lai jongle kidang kasa mama jing in. Ahung kisuhkha dan chu sei ding aum pon, sei ding bei ahi jing in. Ahile, ahung phei in kotbul ahung lhun chun, Meme pa hi ahung kou in, Farboi, Farboi, napa thanga kei ka ol tai, ati. Kagel kit ahi, kidang tua, kidang kasa ahi, alungthim che dan chu. Kakisukha ati mai hilou a chu. Napa thanga kei ka ol tai, ati in ti ve se. Kei jong kahung lhai doh un, kavet um ahile, tia chu lung lha joi joi jing hin um in. Ahile, Meme pa hin, a room langa chu mi phalou um khat ham tia hi. Aga lhailut ken kaga ana dinpi Meme kapom kit. Ahile, chea aga vetna a chu Meme pa chu akhut chilai hi ahung kisukha kit in, ahung lhaidoh kit in kanu chu kanu in ahile. Chi kanu neo te nulal ahi, paton ahi, amaho iti a kikinai ahi, in jong hi chilai a gate neo um a kikichomtu jing ahi. Ahile chuni lah chun kagel ahile, kakou nom in, nulal toh paton, kakou nom in. Ahile phone kaga bol got ahile, kakhut hi aha kithim talun. Kameh thei pon, ka dial thei pon. Chukah chun boi man inte kati in, kalhaidoh pon. Gate kom hi, step kom kaga lhung in, kotpi step kom kalhung in. Kaga lhai ahile phat mu so jong te kati kit in, kahung lhai kit in, ka dial got kit in, ka dial got kit pon. Ati chun thumvei ti chun ka um in. Athumvei na a chun ngah in ka dial doh in. Ahile, nulal toh paton kahung phei un kanu kisukha e kati. Ahile, amani jong alupna sang khol lou toh chun hung lhai thei, hung lhung loi chan ahile. Ahile chea chu, ahung masang jep a chu tihin atouvin kamu tapoi ati. Ahile, nulal toh paton ahung um in. Anoiya Romi jong ahung kal touvin, ahung lhai touvin. Ahile, Meme pa chu asangkhol jong alou ahin, enji toh ahin, hijongle. Hichun mo gangtah chun, agangthei pen chun ajon suh uvin. Ache ajon uva chu, kotpi a pat a step lha a khu, tua in jou a kikim in, la ahin sah chu. Ache Bible chang chu ahin sei ahi. Revelation. Revelation bung 2. Revelation bung 2. Revelation bung 2 chang 10. Akichaina langa hi kating. Nangma nathi kei tahsan in, chule keima nangma hinna lallukhuh kapeh ding ahi. Hiche hi asei. Ache chu akhohet, akichaina jong hin tin, hiche nilhah a chu. Hiche jou a chun ijat ham chu khohelou a chu um ahitai. Ache a chu tua hi kaga gel kit ahile. Ana loupi dan dan chu. Nangma nathi gei in tahsan in, chule keima nangma hinna lallukhuh kapeh ding ahi, ti pa hi. Ahile nulal ahi, paton ahi, Romi ahi, Meme pa ahi. Ken naosen toh chun kajui in, in noiya chun. Ahile Meme pa hin gari chu tamtah um in anoiya hin, ijat ham chila a chu ana vah penpen, Gypsy anai khat penpen chu Meme pa hin ahin tol doh in. Achabi alai ahin tol doh in. Ahile, ama jong chu chilai chu thi hao bol behseh jeh chun agen jeh chu sut in tel akan, chilai hi akan in. Ahile gangchel chun aman atol in, nulal toh paton toh, Romi toh, dang sepai khat in jong pang mai thei na. Ahile, pang lou na, ahile nangho chun, ahi khat in, Gypsy nunga chun ti chun, akoi in, apo in. Chuchu ahi. Ahile, inchung kaltou kit chu kachang kahi jeh chun, kei jong chu hahsa kasa in. Ahile, anoi hin tin kading lele in, kading lele in. Sentry post khu kaga nai kit in, sentry pa kaga nai in. Ahile, chuphat laiya chu 1995 ahi. 92, 93, 4, 5. Ei jong chu kisot lou lai ahi jeh chun. Mi tampi chu ken jong kahe hih nai. Ahile chomkhat jou chun veng sunga ho, Chassad Avenue ho, ahile insung mi tamtah hi ahung lhung paipai uvin. U Hatneo te ho, kagel ahile, U Hatneo teni jong chun hospital kache paipai diu ahi, mama na thot nom um ahi jongle eitiuvin. Ahile, jalpun extra nei ho sese, thil kanei ho sese chu kachoisai na jeh chu. Chomkhat jong chu police ho uvin henu room kisukha na chu, nakhoi long lou diu ahi atiuvin. Kot eikam uvin. Ahile cha chu, a step tal touna ding jong chu, sepai ho chun, mo tan eiga suhthip pi uvin chun, chulai a veng sung ei lungset ijat ham set hung ho chu toh kakal tou uvin, ahile taona hoi ho jong kamang uvin. Ache chu ahi, henu kisukha chungchang hi. Kaga seidoh nomna pen chu, ami hina pa chu, mi khat ahi dan chu, mi khat ahina pa chu, kaga seidoh nom chu ahi, insung mite, hiche lung tunia hi hung khom jouse hi. Ateng le, aman hitin ana sei jin. Judy, kagel ahile, kagel ahile, kisukha ding hi insunga hin, keima ma hi kilom kakisa pen e, ajeh chu ama la, ama a politics toh, ei toh, aboi in. Ateng le, Umang ahin, ateng le, Moite ahin, amaho jong. Ana toh toh, insunga vet toh diu toh, naote vet toh diu toh, nangni jong chuti ma. Kagel ahi jongle, kei hi kakilom pen ahi, ana ti jing peh ahi ne. Hiche ho bang chu kagel ahile, mipi agel dan ho ahilou le, mipi hi mong mong tah salang hi, lhagao lama ahi dan ho chu. Athah be be hin kaga geldoh kit in man kalung kasa cheh cheh. Tunia hi, akichaina a kaga sei u chu ahile. Iva ko aphai tunia hung khom jouse. Henu ahe, ahetchena angailu jouse ihi. Ibon uva hi, ama jong vangpha kasa in. Pathen in vang abona ho, ahinkho, abul a pat a achaina geiya, apuina ho hi, athupi in, aloupi in, thusim jong hi abang leu leu in gel a ahi. Ama jong vangpha kasa in. Tunia hung khom jouse jong hi, ama toh iti ham khat a kisai ngei ihi jeh chun, ibon uva vangpha ikisah diu jong kaginchat in, ken vangpha kakisah in, nangho jong vangpha nakisah diu kaginchat in. Ache cheng chu, henu het cheng a, ani lou geldoh ding tina chu kaga sei jong ahi dan. Avel in nabon uva chu kakipah thu kahin sei. Pai pai in katin. Masatah in tuni phat pha in Ujing Pathen thangvah un. Janhi jong bu ajuh in, houpu jong alung agim in, bu juh hi atin ken. Hung pha nante, kati in taona jong na kigeldoh in. Pathen in itaona sangin, tunin mi hoitah in pe jong Pathen in thangvah un ahi. Kakipah in tunia ithilbol u hi, ngailut ho, adih dih, ti ding ham ahilou ahile, mi kin hi, ijat ham hin kibol tan, mi kou jong hi kiphat lam um ahi, ajeh chu mi jouse hi ahi. Hijongle gamsunga kakou hon abonchauva nahung jeh un nabon uva chunga kipa thu kaga phong in ahi. Ajeh chu, kini ga ti teng ahile, Churachandpur a kona jong ahiloule Imphal a jong mi hi aboi lou khatcha umlou ahi. Igelkhohna a bou hi kiche ahi jeh in nagelkhoh mong mong uve ti hi kahe uvin, kakipah tah uvin. Tengle tunia kin hung bol te ho hi, u te ho, Pu Dohen Singsit ahin, Pu Seilen ahin, Pu Chonmang ahin, ama kabe pau vang Pu kaga sa ji ta hi, houpu ahin, amaho family, nabon uva chunga kipa thu kaphong in, amaho hin, eingailut jing sang jongle, eiha ngailut mong mong uve ti chu kaga phongdoh nom in. Kin anei teng jongle, eihai kha lou hi amaho hin. Thilpeh ding um jongle, eipeh jing jing u. Ahi chu, kachan diu jong chu hilou ahi vang a ngailutna jeh in eipe jing uvin. Keithel mana kin um jongle, eihe uvin, eigeldoh uvin. U houpu teni hi, aga che uva hijongle, me an che, kapa uvin asei banga chu. Eihung thot teitei, eigeldoh jing jing ahi jeh in, u te ho nabon uva chunga kipa thu kaga phong in ahi. Min hitheina jong hi, keiho kapu, kapu van te ho in jong, amaho jouse, aneo te ho abol tauvin. Midang dang in jong, loi le gol hon jong eibolpeh uvin, eibolpeh tam tauvin. Kakipah mama vang a kakisa uvin, ima sung chung hijongle. Hitia hin, in mun a jong taona neimanpeh jing uve ti jong ka feel thei, kakipah tah uvin, Pathen in phatthei boh hen, boh hen lang. Keiho vang kale thuh jou diu jong ahipon. Hijongle Pathen alethuh thei, phatthei boh thei chu ama ahi jeh in, aman phatthei boh uvin tin. Tunia Julin jong kasei tan, kanu kisuhkhahna thu ho jong anei ho jong. Hiche lai chu keiho, ama hi MPTS a principal ahi lai ahin. Hiche jan a hi Ruby hi apen lha khat le ni sagi ni ahi. Nao khovah kiti kibol ahi. Hiche jan a hi, chunga um a jong hi kanu hin, iti ham kaking e, bomb gin tobang hi kaja e, ati chu kakihou chu kana ja in. Mi bomb bana ho jong chu hin tin, tuni kageh nom thim e, ati. Anu geh jeng tau, kageh le, ina um ding mi umlou, napa le keima um ahi, ina thil kavettuh peh um e, ati. Tua mithai sei ho, ipi ipi ham ho jong chu ahi. Chu ho chu ama hin, tujan vang chu kati vang geh thei pon e, ati a, chu jan chu ahi. Bomb in kaking e, ati na pa ma bomb ma ma kisukha ahi. Ti chu kasei nom in. Tia chu ahin ko um ahi. Ei, ipi chu hita jongle, masang thu ho chu hita lou a, aphatna te ho. Eiho dinga phattheina, blessing ahi dan ho chu tunia hi kipapi uva, igeldoh jou uva. Ama chunga, ama toh ana kihekhai hi jeh uva joh hi Pathen ithangvah u ahin, athilpha bol ho, aseidoh, atohdoh ho joh chu, hiche hoa chu, eiho hin ipi hi jui thei ham ti pa joh chu, kitilkhouna nei jou leu hen ti hi kaga sei nom in, kingai in kikap kap hen lang hijongle, ama vang um talou ding ahin, aumte ho joh, hiche lai adeh a kapa ahin, ama ding jong taona hi neiman peh jing jing un ti chu kaga thum nom nalai in ahi. Ajeh chu keiho ka um vang, nasei vang chu, mi ga dot thim jongle aning kihal e ti chu nahe uvin. Ei jong kijei lou, ama jong jei ve lou, hiti dan in kithem lou ahi jeh chun. Lungmonna pe thei chu Pathen ahi jeh chun Pathen in lungmon in tin, alungmon theina din taona neiman peh jing un ti chu request kaga bol son nom nalai in ahi. Chuchu hin tin le tunia, kaga kou phone a message a WhatsApp a kabol hon bol uvin nahung uvin avel in kipa thu kaga sei. Na thilpha bolna te ho phat hihen lang, ahilou a le hospital a jong sum le pai sese hilou a ni lhum lhum a hung um na um uvin, amin cheh chu gasei tang katin tamtah na um uvin, chea hung uva abona nahi jeng uvin. Sum ni lhum lhum a niseh a hung a neh ding un choi a, hitia hi thilpha bol ho na um in chu ho hi thil hahsa tah ahi. Eiho mi damlou ivet na hile kakiche a, ibol ding kibol a kikile a, avel a kiche talou ahi, nangho vang chu tile. Taona jong ina naman u, amun a jong naman u, phat jong napeh kit nalai u, anat lai a jong, anat jou tua um talou nunga jong. Ikou seh le nahung kit nalai ho jong mantam kasa mama uve ti hi kaga sei nom kit in, keihon kadin, imacha kalethuh theilou ding ahi jeh in Pathen in phatthei hung boh uvin tin, ima jouse hin nangho, lamjang tah in hung pui hen ti chu kaga sei thei suh hihen lang, keihon phatthei na kaboh theilou jeh uvin. Kisei tamtam le kasei khel hung tam ding ahi jeh in, kasei hung lel jong um ding ahi jeh in, chuchan chu hihen lang. Tuni hin, kin hung bolpeh u. Hiche lai a kisut dan chet a hin vang u Haopu, min ahi jeh chun, u Haopu te ucha hung ti mai ing katin. Ahi pi chu hijongle tu hin Julie hung in tin, Pu Domhen, ama hi a upa pen ahi jeh chun, tun, hiche hi, hung ti pen ahi, hung in tin. Anu geldoh jing na ding ahi, thil thupi jong ahipon hijongle, aman min ngailutna hung peh ho chu ho chu, a memory ding ti le ham ahiloule nahet jing na diuva. Tuni kin geldohna le kanu geldoh jing na dinga thil neocha kahung peh uvin. Tuhin abanin thusei le hen lang. Happy, ti ha chong jong hung pai pai le phan te. Ni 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 na. Tuna banin Pu Chonga. Tunin Pu Haopu le Pi Lemlothen. Na ding den hon in tin, nu gel to jing na ding bel jong ni ga pe pai pai. Nu gel to na dinga ga pe pe chu hin tin. Tuni hin mipi ho na hiuvin, so chen na sei hin pastor pa hi, conduct ko hi in. Hitia, nang ho chung chung kipa thu, mipi ho jouse na bon ma chung kipa thu ka sei hial, ka sei ban. Ka ding le nung jong le, Pathen min in kipa thu te, chu chan chu tan te ka kipa e. Houlimna insung mite a kona, Serial number 6 a Pathen vahchoina la, Hoinu Doungel in asim. Khat ngai ti, in chin sa ding a chu, ti sa so ni, sa phat chu sa ti tin, phat chu in la ti tin. Ala tu ti konin, abana hi kin thim pu, ti, ma phat chu in la, ti tun, in ko tin, la. Leiset hi kikhenna mun, thana le lungsetna gam. Leiset hi kikhenna mun, thana le lungsetna gam. Nidan khat jong kipah a nui lai i um lou. Hetman lou i hinkho, tui mei bang amang ji tai, kap puma kikhenna leiset ahi. O Pakai, na gam sem khopi nom a, kap a kikhenna jong um talou ding. Thina lungjin kana, isei kit louna gam nom, chu muna insung mi gol ngai cheng akim na dem. Phat khat teng lei gimna le kana hin khel a, Pakai sem van khopi tol nom a lengkhom ding. Tuni le insung mi, gol le pai ngai cheng toh, tonsot a kikhen lou, na gam nom a leng ta ding. O Pakai, na gam sem khopi nom a, kap a kikhenna jong um talou ding. Thina lungjin kana, isei kit louna gam nom, chu muna insung mi gol ngai cheng akim na dem. O sopi phat phalou, ahung lhun masangin, tong ute Pakai na i dam lai sung u hin. Ihinkho tep theilou, itia hung bei ding, ajole kisihna phat in hin tha nate. O Pakai, na gamsem khopi nom a, kap a kikhenna jong talou ding, thina lungjin kana, kisei kit louna gam nom, chu muna insung mi gol ngai cheng akim nadem. Pathen phatthei. Pathen in phat kipa umtah eimusah a, tunia hiche lai mun sunga, kei jong avel a, insung mite ding le, ding le, ngailut jal a, tunia kin bolte a dinga, tao thei dinga, Pathen in damna eipeh a, tahsa damsel a, amun tah kahung um thei jeh in, masapen in Pa Pathen kathangvah ahi. Chuteng le, tunia ngailut jal a, kikhom khom, sopi le naote ho jouse, Lal Jesu Christa min in ngailut kasalam. Kipa um kasah in, tuni thil kibol ho, na kitong ho jouse hi. Tuni kalungthim sunga hin, kaga ngaito le, phat masa ho jouse sangin, kipa um kasah chu, inu hin, living testimony. Ama dinga mang thei lou ding. Leiset aman le ama hin thusim jong mang ding. Ama hin Pathen a dinga achate, atute, chuteng le ama hin hijouse a dinga ana koi tu ijat ham khat amin Pathen kathangvah ahi. Hiche ho cheng ho akijah jing lai ahi. Insung mite lungmon le kipana ahi a. Inu hi Pathen a dinga lungmon tah a, leiset a dingin hahsatna gentheina jat thu jongle, alungthim vang hi Pathen a nasatah in akingai jingin, alungthim a hin thilse aum pon, Pathen thu agel in chunglam ngaina hi anei jing ti kahet Pathen a thangvah. Hijeh chun tunia hi kasei nom pen tah chu, hiche hin tunin kingailutna jal a tunia jong hi kin ibol uva, kingailutna jal a kikhop khom uva, ikhom u ahile kilhonin, tua chun tuven ahile, taopina bou kitin, taopina jong bou hijongle Bible chang khat chang ni hin sim jong, tao. Psalm number 133, chang 1 chu kale le. Hetan, sopi le sopi pum khat a acheng khom teng, kiphat a pha, lungthai um tan. Pathen in kipum khat a icheng khom uva, sopi cha jong, insung jong, eiho jong, kipum khat a kingailut tah a ichen khom diu hi Pathen in adei jeh in Pathen thangvah u ahi. Tunia nabol u jong hi, kaven ahile, kingailutna hin kipum khat ahi, kipum khat a, masanga na um bang uva, tua jong um jom dinga, mit nep sese a kipum khat hilouva, lungthim sunga jong kipum khat a, taona jong kipum khat a, tahsa sese a kipum khat hilouva, lhagao a jong kipum khat a, thu khom in Pakai min in katem khom e. Aban chun veleu hen, 34 chun, 134 chun, Ven, Pakai chu choi a nung phat, nangho, naboncha Pakai, lhacha jan teng le, Pakai min, Pakai in a banga ding jing nangho, nakhut un lungtheng lam sang uvin, choi an cheh un Pakai chu, van le leiset sempa Pakai, Zion a konin phatthei boh hen. Pathen phatthei boh hen lang. Tunia hin, Pathen phatthei boh ahi. Sun le jan in Pathen mun theng lam chu sang jing in lang. Angsunga tao jing in lang. Pakai chu choi an in lang. Jan teng jongle, Pakai in a ding jing uvin lang. Amun thenga kona Pathen in phatthei nahin boh diu chu sumil in ati. Tunin hahsatna insunga hin ijat um jongle, Pathen in hiche insung hi phatthei aboh jing a, avet jing, amit a avet jing a, aumpi jing insung khat ahi, kahen Pathen kathangvah ahi. Lhasam lou a napan jing uva, uva, lhasam louva na tuh jing uva ahile, Pathen in phattheina chom chom, tua khang kichai jongle, chate tute khang a jong, Pathen in phatthei ahin boh jing theina dingin, Pathen in hiche insung dalha louva aumpi jing theina dingin, tuni sun a hin taona nei utin. Lungmonna kipe vet kati chu phat kasa nung tah kasei ding tan, boncha kei in chan sei suh tauvin. Inu vang hin kamu dol in, lungmonna kipana. Hichu a, ala sem tu cheng ho hin sei u chun, lungthim nasatah a atong kha in, nangma nathi gei in tahsan e, ti hi. John in, houbung ho koma, houbung sagi ho koma asei chu ahi. Nangma nathi gei in tahsan e. Athi gei a ding te dinga tahsan. Minu khat nu a na nei uva. Kathi teng le hiche hin bol lou, hitobang hin pu hin la lou, hitobang nan bol tei tei, ti thei mi ahi. Hijongle, nangma nathi gei in tahsan lou, Pathen tahsan in tia. Athi gei a Pathen a kibulphu a, lungmong sel a Pathen a sunga kichol lou hi tia, Pathen ka tahsan. Hijeh chun tunia hi, a insung mite ho jong, lungmong sel a Pathen a dinga kipan uva, Pathen a dinga itao jing uva, phat khat ding le Pathen loupina imu sei ding ahi. Bible chang achaina dingin, Psalm number 23, chang 6 chu. Thom le hinna, phatna le hepina, kahinkho geiya eijui jing ding ahi. Chule, kei jong tonsot, tonsot geiya, Pakai insunga kachen jing ding ahi. Pathen in thu kathei. Thom le hinna, phatna le hepina, kahinkho geiya eijui jing ding ahi. Ipi nga hiche Psalm le Lucifer, thom le hinna, phatna le hepina, kahinkho geiya eijui jing ding ahi, ati, ati ahi. Beleven ko chu, Pakai chu kei hung china hiche pa. Pathen a kingai jing, Pathen a ding jing, Pathen toh umkhom jing. Ahijeh a kamelmate angsunga jong kaneh ding dokhang a eidopi ding ahi. Ati chu. Kamelmate um jong, tia dinga um chu kamelmate angsunga jong lungmon um ding ahi. Pathen in hamhing dum lah a eipui a, eilungmon a, chuteng le eilhamon a Pathen in eiumpi jing ding ahi. Kei jong, hiche phatna le hepina kahinkho geiya eijui jing ding ahi. Kei jong tonsot, tonsot geiya, Pakai in a kachen jing ding ahi, tia Psalm lekhabu jihpa Pathen angsunga akisurrender a, ka Pathen kalhaso lou ding ahi, Pathen insunga kachen jing ding ahi, ati banga, insung mite ho jouse Pathen insunga chen jing a, Pakai insunga chen jing a, tonsot, tonsot a, Pathen toh kilhatang uva, Pathen loupina imu uva, Pathen angsung ilhun ni gei uva, akhon ni gei a, Dem a ding jing Pakai min in insung mite ho, avel in Pathen in kin ahi. Pathen in phatthei boh tin, lolhinna jong jat jat napeh uvin tin, naveng uvin Pathen pang jing in ti hi kasei uvin ahi. Pathen in naveng uvin tin, Pathen in umpi jing in tin, navailhun, navaikon uvin Pathen in, navailhun khompi uvin lang, navaikon khompi jing in ti, achaina tah a kasei uvin tin, vai ngai tauvin, aboncha ding khom uvin. Pakai taona, taona, taona. Houpi pen, Hallelujah, hatchungnung Hepa, kakipah uve Pakai, nei lungset nau, kidang tah nangman nei chetah uva. Hepa, tunia Hepa, hiche lai insunga sopite ho, kingailutna, kipumkhatna aphondoh uva, insung teni kikah a kingailutna akivetsah to nau nikho Pakai nangin neimusah jeh in kakipah in nangin loupi thangvah in. Akingailutnau Pakai nangin phudet peh inlang, akilungsetnau phudet peh inlang, tunia akingailutnau a kona insung mite hon jong apudoh nau le alhasetna ho, akidonna ho, aban uva nangma loupina aphondoh theina dingin nakhut a kahin thangvah in ahi. Amen. Sethem hatchungnung kapa thengtah Hepa, mihem in imacha bol thei kanei pouve Pakai. Nangma hiche insung a hin pansa jing inlang Hepa. Nangman insung hi veng jing inlang Pakai. Lhagao Theng thilbol theina kidang tah in umpi jing in tin ahi katao. Sethem hatchungnung kapa thengtah Hepa. Mihem ngaitona thil jat chom chom hung ding. Hepna kathoh diu ahi. Puldona thoh diu ahi. Hahsatna mitlhi donna avel avel a Hepa. Anu ko cheng a jong uva. Avel avel a Hepa, alungthim uva agin a. Hiche puldona ho jeh a Hepa, hepna a chu lou ding katao pi. Sethem hatchungnung kapa thengtah Hepa. Nathu lungmon in nang, lungmon in nang Hepa. Thi ni geiya nangma tahsan a, Hepa nangma thu a ding jing a. David in, kei jong tonsot, tonsot geiya Pakai inpi a kachen jing ding ahi, ati banga. Nathu a cheng jing a, nathu a ding jing ding ahi katao pi ahi. Sethem hatchungnung kapa thengtah Hepa. Nangin tunia kingailutnau sung hi, insung mite damtheina pen lang, phatthei boh inlang Pakai, na lhagao in umpi jing inlang, lungmonna pen lang, hinkho sotna pen lang, atute achate ho gei in Pakai nangman, Lhagao in hung pin lang din pi jing in tin ahi ka tao ahi. Lungset thim hatchungnung Hepa tunin maicham ahin lungdam. Hiche maicham Elijah maicham na hakonga galjona nahin sah bangin, insung mite a dinga galjona le Pakai, insung teni kikah a kingailut chena hithei na dingin na khut a kahin lhang uve ahi. Lungset thim hatchungnung Hepa ngailutna jal a hung khom jouse jong Pakai, amaho chu jong Hepa tuni a phat khat ahin pe lou a hung nau chunga, amaho chu jong a insung uva damtheina pe nang Lhagao in kitho ding tin ahi ka tao ahi. Bol thei ima kanei poi. Lai thei bang kan chu nau insung a phattheina bol a, lolhinna napeh nangin, kei vang kalimna nasatah in vang a avel a, hiche mun ka gachot lut kit lhon in, insung mite jouse ding le kikhom jouse a dingin phattheina nei jeh in tin na khut a kahung kilhang uve. Lungset thim hatchungnung ka Pa thengtah Hepa, na ngailutna thusim ho kahin sei uva, O Hepa, kanu hinkho thusim kasei uva, nanga akipeh dan ho le nanga adin dan ho, athuhat dan ho kahin sei uva, keiho jong thuhat tah le dingtah a nathu a um jing a, atu achate, aji jong Pakai Hepa lungmonna lhamonna pea dingdet jing dingin na khut a kahin lhang uve ahi. Bol thei kanei lou jeh uva Hepa nangma tah nalungsetna namuto na kahin ngeh uva nacha na dinga lhasam tah a kahung tao. Kasetna tamtah ngai le katao nahi jing, Pakai Jesu Christa min in neisan peh un. Vana Pa Pathen mi ngailutna, Chapa Pathen mi lungsetna, chule Lhagao Theng Pathen umkhompina chun, hiche insung mite jouse le vannoiya tahsan chate ho jouse, tu le tu sot jing, umpi jing tauvin. Amen. Kei sei ding chu thilsoh jouse hi nona sem ta, hiche masanga thilsoh themkhat la chu tamlou. Kami chunga hin, Mihoinu chunga hin, Ramsi Jadongal chunga hin. 1960 masang hi. Na ul lhan lai, hoi lai ta. Kei chu kai thei ma ta, school kai neo cha, kum 7 kum 8, football pe jouse ka del le le ni. Kai thei ma ho le, ball ho kite ho le. Age mo le ma. Kai thei ma ho team, kai thei ma ko hung a ball a, te ho ni. Sa lo ang to. Kono ni ku ma, kono ku ti na, ma pang ma nei, ball team a. Cha chu, kai thei ma chu, agi cha me ma mi thim te na, an to na, hung hon nei, lin no lin, hon te kai thei ma ba, ki a ki cha ne. Chi ka sei hi, ta na no, ku cho a kin sa we. Hen moi te, ma ma hi, chula tam lo, na kin sa we. Kei jong kum 7 ham bu kai la ai. Kei chu football pe ma ki de le le, jing ne wa chu. Ai le, an pe le. Goal khat amahon ahin khum masa. Chua kai thei ma hon goal khat akhum tin. Ai, kithu dam dam chu. Akichai ding kon minute 5 ham nua kai thei ma hon goal khat khum kit ka jo. Adang tu masa, tu masa so se ne ta ke ni se ta ko mai. Ai, ka noi nu chung khat na se ngo. Anu ma lai, kai thei ma lai. 1957 na te jong kita pang chan lai. Ka ni hoi, ni moi, ni lim moi ta hung lan Christmas hung man tham. Ni lim moi ang sung la sa. Ni hoi nu chu, ai chu Christmas lai ai game sport ball ko la na. Kihai ten nga, kihai ten nga hung pang an chu. Thang in, in sa ni la chu, ka pa chu na ni te, ka pa te, chu Churachandpur, na tuen pu cha te, ka pa chu ni te, ni te ki mai, ni te. Ai le, hung hai te le, noi nu chu mi nga khat chu to. Koi ham nong kai ta koi, kithu ta lang lai ma na. Ka ve na chu kho pe pe yin. Ai le to na chu ki mang ti ne bo no. Ai le, jan so chu kisai bo, bo ti ta ve le. Noi nu chu ke ta na koi masa nam. Jan chu, ama chu, ama chu, pa sa na lai. Anu ma bo lang lai, sa na long. A thil, ana hi dan ho chu mo, i ga gel lo, ti lo, ka sei lo, lo, a nung hel lo na ding in. Hichu gel sa hin, a le ni lo a chu khel chu, Lalboi chu, pakhup be a chu, cha khat na kipu tai. Na kipu ta, cha khat na, khat na pu. Oi, le. Oh, chu ti le, chu ke le. Naomi tai kati. Chu, mo, het lou chu themkhat ka sei hin ka, Naomi jong hung mu jing ka kipah e. Program te ho, pana pana, chen chen na ipui lung Pa Pathen thu anu ta hen. Tuni Church Pastor, Pastor Sitinmang Vaiphei, jin kin ho kitup tah a ibolpeh jal un, kipa thu iphong un, kipa nu isan jal in, hun sil kinom un. Kipa um tah chu, mi kikim singsun hi, ni khom a, kum 50 sunga chu, iti phat jong le jingkah jan, iti phat jong la sa te la sa jing hi. Ati le mai, tulai min trek mai na sa hi na mai, trek ma chang a le la, trek mo sa nga thim lo hi. Kipa thu iphong un, Pathen in phatthei boh jing hen lang, kipa jal in pon khat ka silpeh nom un. Kuba ra jong la sa sa in ding ahi. Tuni chunga kipa tamtah neo khat kasei chu hi 1995 kumin keini second marriage kabol uvin hungin gangtah pon hoitah khat eipeh uvin. Hiche pon hi keini jong museum a dinga, pao lo thi kada ko in man nge jan hoitah khat hin ma hin eingai dan hi insung jong hesoh kei un. Hia chu, ama hin, eingai jal uva keiho, kakibe nau, be dinga kilom hi jong le, eingai jal uva kona bia, eilah u hin, tuni hin ama mi jong le, kani ka chunga kipa thu kaphong in, hiche ban in kin kanei seh uva le, ka upa mina kabol jiu hin, ka upa mina kabol le, ka u te no num pun, nang be hin jal a, nang mina bol the ti uva, ka u te hon in bul uva, kei mina kabol u hi, kasei teng hin, tuni hin, kin tamtah um jong le nan dalha uva, hitabanga kin lolhinna nang jal un, nu le pa, pi le pu, sopi u le nao nabonchauva chung kipa thu kahin phong un, Pa Pathen, Pathen boh jing tauhen. Tua khen khen u le, hiche insung lhamonna ding le vangphatna dingin, ngailut ankong kahin sem un, jil la hilang pang hin, vohsa hin, lang pang hin, nga hin, tui hen lang tam hi, tam jong le, ngailut jal a ineh khom cheh diuvin, temna le taona kahin nei un, Pa Pathen, Pathen boh cheh tauhen. Phat achaina lang ihung lhung thei tauvin, Pathen thangvah u hitin. Tua, serial number 7, 8 hung chelha tauvin, umtalou Pi Hoinu, Doungel in la nabol eisahpeh uva, Pi Kikim Singson chung jong kipa thu seiyun, chuteng le, tunia kin thempupa chung jong kipa thu seiyun, chuteng le houlimna jat chom chom kipa thuseina hou thu, ama chanin jong ihung lhung tauvin, tua phat hung chaina ding lang u hite. Tunia kin hung vaisah pu hou pu hi fix ahin, jingkah pat a chu eino u ahitan. Kei jong, program kipat masa kahung lhun vang chu nahung gei e tin. Tile, Sisi nu le pa, U Seilet le Hechong jong hung lou lai a kipat te som in ahivang. Ina kipan jing un iche sa thei tho tho in ijakai ama hi fix ahin, express ahi. Ama dei bang tan phat hin chai thei tauvin. Tua jong hi asei banga umlou le ama le eino che kit ding ahi. Hiti chu hin tin kipa mun phat ho jouse hin chai thei nau chu Pathen thangvah tin phat khum kha le ankong a taona hi Pu Letthang in hiche taona chu hin neipeh un tin ei ngansi lou vangin, khen khen te bu chi ga ni chi tiu hin tin, ne dia chi kigot chi tiu hin tin tun Phatchaina ankong, phatchaina le Pathen thangvahna le ankong a dinga taona Pu Letthang ama ga kou taute. Kipa um lheh jengin, donjauvin Pathen gel lou te. Hallelujah, ka Pathen, na min loupi sangtah in ka thangvah uve. Tuni sun phat hoitah a neipuilut uva, ikoma ka ngailut tah u ka nu vin eidalhah jou uva, insunga bepa, ka loi pangai tah Pu Haopu Singsit le insung miten hitobang maicham, lungmonna le lhamonna maicham asemnau ahin, ka program phat chomcha kimanchahnau ahin, Pakai Lhagao Theng in neipui uvin, damsel in, insung langa kona thumun chang, lamun chang, chule kin loupi tah in semte thumun chang ho jouse ahin, na lhachapu ka pastor pau ahin, phat tolpa ahin, chule mipi ho ka bonchauva na phattheibohna ka chan jal uvin, avel in hallelujah, na min loupi ka thangvah kit uve. Hiche toh kilhon chun Pakai tua hi kin neite a kona ngailut ankong asem u chu ka bonchauva ka neh diu ahitan, ka neh diu hi tahsa damtheina neisohpiu, phattheina neibohpiu, adeh deh in insung mite a dingin lhamonna, lungmonna, damtheina pen kit in ahi. Chuteng le ka neh jou teng ule, Lamka lama hin, Kangpokpi lama hin, mun chom chom a gamla tah a kahung u ahin, ka chenauva Pakai Lhagao Theng in damsel in neimapui uvin lang, ka inche neihuh uvin tin jong kamu tauve. Hiti ho jouse a chu na min thangvah puma, Pakai Jesu Christa mina ka tao e. Amen. Phat le nitui bang kimin, hinkho nom a len lai jong, dam kum jong kim, somai mel jong vui ta. Theisen neo lai gelin, jaitha hat lai ngaina le, phat sisa ho gelnan hinkho kamang ji. Pakai na lunglhai nam ka hinkho man. Damsung sao jo ache amol lep ta. Ka damsung phat chomcha ka neisun hi, hin nikho sim dan nei hilou. Heisa bang ka pal lai ni, ningju bang ka lhum lai chun, jaitha hat in sakei bangin ka hang. Khonung khoma gel lou, pholva banga ka hin lai, phat sisa ho nang jao louvin alep tai. Pakai na lunglhai nam ka hinkho man. Damsung sao jo ache amol lep ta. Ka damsung phat chomcha ka neisun hi, hin nikho sim dan nei hilou. Changvui bangin pul ingting, mimvui bang hoipeh jongleng, khokhal mol ai pah bangin ka kisong. Nang ding pah jing inge, hin tui nei chap jingin o, ka pah hoi mol jongle nei nol hi o Pa. Pakai na lunglhai nam ka hinkho man. Damsung sao jo ache amol lep ta. Ka damsung phat chomcha ka neisun hi, hin nikho sim Chesa hinkho chu kahina bang nei mang o, na lenggam a dingin Pakai natoh kalungmonna pen ahi. Pakai nalunglhai nam kahinkho man. Damsung sao jo ache amol lep tai. Kadamsung phat chomcha kanei sun hi, hin nikho sim